guys, saya akan membuat slime. Slime itu memakai lem final. Anda harus like, komen, dan berlangganan dengan saya. Kalau like 1050, kalau komen 40 ke atas, berlangganan 1000. Boleh lebih juga, semuanya lebih juga, pokoknya nggak boleh kurang. Kalau kurang saya tidak akan mengeluarkan videonya. Slime itu bagus banget, pokoknya slime itu bagus banget. Ya itulah, bahannya itu ada 3. Yang satu tentunya ada sabun, tentunya ada air. Bahannya itu sabun, air, ada 3 sabun, air. Yang satu inilah yang saya rasa ini resep saya sendiri, gak lihat dari manapun. Saya mencoba-coba dan lalu dapat resep itu, dan itu makanya saya ada syarat-syaratnya, karena itu resep saya sendiri. Kalau nggak resep saya sendiri, mungkin saya udah mengeluarkannya. Pokoknya hanya itu aja ya, tiga itu nggak susah pokoknya. Tapi itu kalau gitu hanya itu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian dari saya, bye. Terima kasih udah komen, like, berlangganan dengan saya, bye. Saling